Jotono no khulumkha, puila o ani khapangni rangchak kiching songno. Tini ang norokni bwskango nukjakna muchungya phano ma nukjakha, tamoni hinba kaisa photo ani viral wng tongmani twi ang o photo no ang sititwi khlaimani ya hinwi ang social media o phai sai chirikha. Ang nakar se sankha o photo no twi, o photo no twiwi. Bui kwbangma borok sa o photo no delete bo khai ribaikha, video rok bo khlai liya. Hinkhe tei khoroksa bwrwi Nancy Debbarma hinwi bo ani o video no twi tei reaction rikha, jemon teibo bwrwi rok ano naisitejaknani wngthu, teibo bwrwi rok ani bagwi hamya uansuktu hinwi bo teibo rikha, jemon ang bwrwi rokni mungno kharap khlai tongo hinwi bo saka o jaga o. Ano khula khula phunugo, deher phunugo rok hinwi. Phaidi hinkhe bo tamo tamo saka ani bagwi puila o khwnai nailaigena bini kokno. Chwlani bwrwi wngkha, thepaina kha kaham kok. Nwng abo hai khe buino khullam khulla ekdom phehelwi phunukna bagwi de nwng thepaina. Bwrwi wngkha ba kisa bwrwini man samman narwkdi ta. Hinkhe bo oro tamo tamo saka ano, nwng haini bagwi de bwrwi rokni manwi thepaina, haikhe khula khula phunukna bagwi de bwrwi rok manwi thepaina, bwrwi rokni mungno kharap khainani opman khaijak hinwi saka. Naidi hinkhe bini tomung se naina khe bini. Bo puila o ani o video reaction kisa khainani se bo bwswk libi se kosom phulwi ko phulwi video bwskango nukjak phaikha. Bo boma hai level ni bwrwi norokno uansuk naikhe puila o no. Khe bo oro tamoni saka ano khula khula phunugo hinwi. Bo khula khula ni meaning tamo si saka saka di. Tola saka phunugwi ang aina bachai tongkha, haidoro khula khula naibaidi ang bwrwi wngkha hinwi. Ang atiko phunukha o jaga o, bo oro tamoni saka bini video de naiwi, ani video naiya rok hwnkhe ano hamya phano uansuk tongmano baksa. Bo oro tamoni saka jemon teibo bwrwi rok ano naisitejaknani wngthun hwnma khe saka bo. Khe bui baksa oro ano hamya phano hin tongma khna, bo teibo sa ano hamya jemon bwrwi rok mungno kharap khaio hinwi bui uansugwi tongma khna baksa khe. Khe bo nai naidi, bo aswk se sak sak kaham hinkhe, bo aswk se bwrwi rokni mungno kaham khaina hinkhe, bo bini video, Facebook video o thangwi naidi, bo phantok twiyawi video kha khaya. Phantok twi twi mangsi video khaio, bwsa bai cheklak laijak, phantok twijak, omo mangsi video khaio. Bo khe bwrwi rokno kaham phwrwngkha haida. Bo khe bwrwi rokno mane somajo kaham phwrwngwi talangkha bwrwi rokno. Phantok twi twi video khai, bwsani kwkha bagwi video khaimani, omo somajo kaham phwrwngmani video. Tei bini video nai naidi, kwbangma se bini khajak video, kwbangma se bini video tola check khai naidi norok o Facebook rogo. Nai naidi bo bwswk se ani bagwi hamya sakha, jemon teibo bwrwi rok ano naisitejakthu, teibo bwrwi rok mungno kharap khaio hinwi bwrwi rok ano tamo naisitejakthu, omo hai khe saka bo. Bo sak sak se bo omo hai bwrwi ni norok bo siko nai nai sini mwkhang se nai sini mwkhang, bini mwkhang. Bo bai khe atwkhe sai tongkha. Ang bo omo sititwi khlaimani ya hinwi ang age se sai paikha, abo ang WhatsApp bwsa saso rwmani ani dol khoroksa khoroknwi nai phano rwkha na ang rwmaya obo hinwi saka. Ang nakar se sani paikha bui joto se o video no delete khaiwi bui o video no kunu khwsa khlai liya, hwnkhe bo khe biyangni phaikhe ba amswk. Bo swkango ba ani bo Dharmanagar thang tongphuru bo bai ang train daba gana gana, bo aphuru ba ani bai kok kwbangma saka. Ani bai kok hamya kwbangma chwlani bwrwi tamo tamo hinwi saka. Ang aphuru bo nono bai ni hisabwi rwngwi ang nini bai kok bo phirokya, nini bai kok bo saya, ang nini kokno kwbangma kok khwnai tong, khwnai phaikha. Nwng kaisa sebok khlainai bihik, nwng kaisa uansukna nango, bujikha da? Nwng bolong bising tongwi nwng tamo sinani ha? Nwng siyani pati siya tongmaya diba? Nwng amtwi khe kok sai tong? Nwng ano tamo saka o jaga o khula khula phunukna bagwi da nwng bwrwi rok manwi thepani saka. Nwng ano khula khula phunukmani oro tamo se nukha saka, nwng tamo se nukha nwng ano khula khula phunukmani? Bui kwbangma bwrwi rok teibo tongla sa. Tola nukjak twi, nukjak saka nukjak twi. Nwng ang simi da nukjak se, ang simi da omo hai khe photo rikha na. Ang sititwi rimaya hinwi ang gosi si paikha abo. Nwng bai khe nwng amtwi khe nwng teibo o video no nwng atwi khe viral khlai tongmankha. Gyan kwrwi. Nwng khai nai naidi, nwng o video khe se ani video reaction khaina se nwng libi se kosom phulwi makeup khlai phaio. Nwng obo tar bade no nwng tamoni bagwi nwng views ni bagwi khlaio. Buini bagwi kisa kaham uansuk di, nwng bai khe nwng omo hai khlai tongkha. O nwng khai tar mani no omo hai ri kanliya. Ha, omo hai video ni kha kaisa mung kwrwi. Nini video nai nai le kwma stap se. Nwng tamoni bagwi tabuk video no delete khai ma rikha sa. Lachiya no te waisa, te waisa nwng ani bagwi omo hai khe kok simi sadi. Ang no nai simi tongkho phiya. Nono ang okora borok hinwi ang nono kunu kok saya. Ang buibai walaina bo thaya, ang nono bulaina bo thaya. Ang buibai walaina muchungya. Bujikha da? Borokno aswk mano hinwi ta sadi, bujikha da? Nwng khlaina hwnkhe ba nwng ani simi da nukha ba nwng omo hai. Kwbangma borokno khlai di, kwbangma bwrwi rok bo omo hai bara bara kanwi khaimani bo bwrwi bai kaham khaikha. Nwng borokni bo khlai di hwnkhe, nwng ang saichungya bwlwi Tripura o da omo hai khe ri kanwi video khainai. Ang sititwi khlai maya hinwi ang gosi si paikha, ang nakar se sani paikha. Nwng tei tamo no video no twi nwng reaction khlai tongman. Swkal thwng nwng nai. Nwng hai video riko, libi se kosom phulwi video khainai ta tong masa phano. Philip Phalak.